Yaꞈ nyi awˬ le a pi chaw yaˇ na awˬ chehˇ ve g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ le chaw mawˇ ceˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hkui sheh naˍ ve, ngaˬ yawˇ teꞈ tsuhˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ leh naˆ tsuhˇ bawˆ shehˆ tuˬ piˇ a ve le. Maˇ mvuhˇ hkui sheh kaꞈ te maˇ gaˬ ceˇ. Hk'e kaꞈ ngaˬ laꞈ shawnˍ k'awꞈ te laˇ ve ceˇ chaw nyi shehˍ le. Teˇ pawˆ k'o nawˬ tiˉ tawˍ g'a-oˬ ngaˬ te g'a-oˬ. Ngaˬ nawˬ te leh te pui laˇ ve yoˬ. Hk'a mawˇ naˍ maˇ shiˍ nawˬ te gaˇ ve oˇ htaˇ teˇ miˬ baˬ g'a htaˇ kaꞈ. Naꞈ a chuˉ ma. Sheh g'aˇ mehˍ ngaˬ heh chi ve. Naˍ k'awꞈ teˇ g'aˇ. Ngaˬ viˉ ma. Ngaˬ te k'oˆ leh yawˇ kaꞈ te gaˇ jaˇ ceˇ, yawˇ k'oˆ leh Laˇ huˍ oˇ kaꞈ awˬ moˍ te ve kaꞈ yawˇ yaꞈ nyi oˇ caꞈ suhˉ taˇ k'ai-oˬ. Teˇ shehˆ chi nyi caˇ ve mehˍ shaˍ ma. Shehˆ chi nyi. Bon maˇ g'a lo hpeuꞈ. Awˬ bon jaˇ mehˍ laˇ. Chi te ngaˬ naˆ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ maˇ chehˇ sha k'oˆ laˇ leh, hk'e te hk'e te te liˇ mehˍ shaˍ laꞈ ma ngaˬ k'oˆ te leh, nawˬ a shu kaꞈ caˉ daꞈ g'a ve a lo daꞈ jaˇ lawˬ daꞈ jaˇ lawˬ. Bon kaꞈ lawˬ laˇ piˇ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ k'aˉ laˇ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw jawˇ mawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ na hk'aw lo gaˬ la leh a pi chaw mawˇ ma hpehꞈ ve nyi yaˇ htaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˆ daꞈ ve chi leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha leuˉ leh kaꞈ yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpfuhˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ leh awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve awˬ lawn k'o, yawˇ yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ maˇ gaˬ ve a pi teˇ g'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hkui shehˍ hpawˇ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, co ha hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ maˇ chaweh k'awꞈ cawˬ la tuˬ kaꞈ nawˬ te piˇ nawˬ ga piˇ. Yawˇ ve a naˍ a gawˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo maˇ vaˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo na-e tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ te g'a nawˬ te ve teˇ ceuˬ le nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ jehˬ chehˇ taˍ ve yawˇ viˉ ma htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha chaw mawˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'oˆ lo chaꞈ laˇ ve, yawˇ viˉ ma yawˇ htaꞈ te leh yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la leh nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ ve chaw yehˬ k'a teˇ ma hpehꞈ la tuˬ htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ teˇ g'aˇ le hk'aw ceh leh ga piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ cawˇ daꞈ haw daꞈ leh haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a dehꞈ ca leh teˇ g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ga piˇ daꞈ puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha leuˉ leh Awˬ pa awˬ hkui shu hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ yehˬ k'a htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ chaw maˇ chaweh k'awꞈ shiˍ la tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ceh leh ga piˇ-oˆ. Ngaˬ hui hk'a hkawˇ hk'a peu-eˬ yonˍ ve hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ pa jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.